Lesinye isikhathi singamsolela mntwana, kanti uthi akabhemi lokubhema. Mhlawumbe thina simbona le nto layendako ngathi uyabhema. Uyamlesela sebasho bayasho ukuthi okay, hhayi lo la phakathi emtimbeni wakhe sithole ligwayi or sithole tshwala noma sithole inyawupe noma sithole insana. Sicabanga ukuthi singamnceda ngale ndlela le. Sewuhlala ekhaya wadi ukuthi oh, umntwana wami noma mntukulu wami unale nkinga leso, and kuzothatha isikhathi esinganani kuze ukuthi lo mntwana abe right, ancedakale. Kubalulekile ukuthi sibokwenza lokho sokhona kwadi. So siyatholakala-ke lapha ngase-Home Affairs eNelspruit, lasitholakala khona. Ungamletha umntwana wakho noma kunini. I-aim yethu akusiko ukuthi kwenta imali. Kuyenteka ukuthi mhlambe uma ngabe sekacala ilo kanjana le process yakhe, noma mhlambe sebamnceda, asho gogo athi anginayo le mali, ngoba ma-session ethu si-charge 180. Athi gogo anginayo lo 180 loyo, mina ngisebenzi, ngidiholela impesheni. Babe sebahlala phasi bakwenelana lesibita ukuthi subsidy. La khona thola ukuthi mhlawumbe gogo angabhadala 30 rand noma angabhadala 40 rand kuze ukuthi umntwanakhe ancedakale, ngoba kubuhlungu. Wonke umuntu omdala makakhulisa umntwana, ukhulisa umntwana ade ukuthi lo mntwana lo ngifuna abe lutho emphakathini, ngifuna ukuthi noma mina sengihambile noma abatali bakhe sebahambile kube nguye longondlako noma longisapotako. Mawuthola ukuthi nyalo nguye lo letha tinkinga kakhulu. Wonke umntana kanemntwana uthi ngawuhamba ngishiye lo, mara amalanga sesingcwaba abantwa bethu, ngibo abantwa bethu abasigijimisako, instead ukuthi wena kube nguwe lokuphumulako ekhaya. Kuba khona lokho. So kuningi labantwana babukana nako. Labanye abantwana bangena kuma-drugs ngoba mhlambe tinkinga labakhona emakhaya. Ake nizameni-ke nani bogogo ukuthi umntwana singasheshe ukuthi sithathe i-decision ukuthi lo mntwana lo uso, asihlaleni naye phasi. Mina ngilokuthemba ukuthi gogo namkhulu ngibo bantu laba ukuthi umntwana angakhuluma kubo kakhulu kundlula batali bakhe, ngoba umntwana abatali bakhe uyabasaba, mara gogo namkhulu uyakhona mntukulu ayi ugogo athi gogo mina ngisosososo ngoba kwenteke lokhu nalokhu nalokhu. Esikhathini esiningi sokucabanga ukuthi bantwana babhema ama-drugs, bantwana banathako, bantwana labangeva, bantwana labangathi ukuthi bafunani empilweni yabo. Batali, bantwana banetinkinga letiningi, and esikhathi esiningi asibanikeki lithuba lokuthi sibalalele nokuthi sibuke ukuthi yini le nkinga. Sivele nje sithi ha lokhu akuva lokhu sekucale kuba so. Kubalulekile ukuthi umntwana simnikete isikhathi, simnikete lithando. Masihamba la ngaphandle njengoba abantu bathi hhayi bantwana banemalungelo labaningi, bantwana unelungelo ubuye futhi abe ne-responsibility, into lafanele ayenze. Ilungelo lomntwana ukuthi umntwana funa kube neliphahla lahlala ngaphasi kwalo, athole lithando, mara yena futhi funa kwazi ukulinakekela lelo phahla lelo. Kungumsebenzi lawo batali ukuthi sikwenze, ukuthi sikwene lokho. Unfortunately sikubonako abantwana bethu abaningi sebangena into kuma-drugs, and once umntwana wangena into kuma-drugs kusho ukuthi uvula lifastelo for tinto etiningi ukuthi tingenteka tenteke la kuye. Bantwana amalanga bakhomitha bo-suicide, abantwana baba nebantwana basesebancane bayaboshwa ngenxa yama-drugs. Umntwana nje once wazangena kuma-drugs bowathi ukuthi ijele liseduzane, ngoba lelanga anganamali utohamba ontshontsha ngoba uyayifuna lento, agcine sekantshontsha. Nabo HIV lonyana and AIDS babaduzane nalo mntwana loyo, ngoba labanye uthi noma anganamali abona ukuthi nangalala nalo muntu lo muntu lo tonginiketa le mali, into khona kuhamba ngothenga lama-drugs. So ugcina afake tinkinga letiningi, agcina futhi ayekela nesikolo. Ngiko lokho bese futhi nani kuyangilimata kakhulu enhlitiyweni ukuthi phela yathi bengithi lo muntu lo nguye lo toba ngcono, mara nyana siyongena kulokhu akasayi nasesikolweni, ubuya uhlala khona la ekhaya. So kubalulekile kakhulu. Ngiyathanda ngoba ni la e-center, nitholakala la, ngila nani ni-offloada khona, nikhipha khona lolokuningi lokuniphatha kabi, ngoba nakhona uma uhlala ekhaya kakhulu ungahlangani nalabanye abantu ubese sewuyalimala nawe empilweni. Kepha siyati-ke ukuthi nakubogogo nakubomkhulu tikhona futhi tinkinga tani tabo-snap, tinkinga teligwayi netinkinga tekunatsa. Ngangibona ngithule kwekhebule, ngisazovumbuka maduze, ngisabheka iplan lami liyoze livuthwe, iqhinga lami laziwa yimzobona ngemphume. Ey, ah, ngangibona ngithule kwekhebule, ngisazovumbuka maduze, ngisabheka iplan lami liyoze livuthwe, iqhinga lami laziwa yimzobona ngemphume. Awu madoda, ey, I'm on my way up, ngisendleleni manje sengijake.